Hai lamsogo jotono no anio video tini ni anio video ka sini headmaster sir ani department ni no bo head of the department nani bo jo senior most tongmani ki bo ni farewell bo retirement to thangka tai khoroksa ni department ni no biology ni no khoroksa teacher Boki assistant professor mani thangka o abo o je yagra phajing basaja ki o debrani ki bo headmaster bo tini retirement to thango aboni bagai jeng kaisa farewell khlailai mani program tei khoroksa tongo chini school ni sanskrit ni teacher bo ruk rok manjagi abo tabuk je khumri jagi tongnai ki bonim sajubu haini hamya bobu retirement to thangka amun bagi jeng farewell khelai mani abuni je mangpilirog ang khitu pura program attend khaimanliya ang borok o program rok ang tabuk ni je mangpilirog o fru ang kwrui ang sogui aku ang phungu school thangpaijak ki borok mo tei rok gift rok hilai pai aku pai bidai nama rok porilai pai aku pai siang sogui khoroksa khorok nei ni speech rok khana baikha kino baikha jani ang sogui ni te sogui te no prai araita rok baje kha ki 5টা baje thangka haifan si program paya khu joto no kok samani amun bagi ang paisugakai haini haima phayuka borok mangpilirog ti salai mani ya jaga ang haini hai manjagi maya no maya ungkha tangi hindi ani besa no ang nogo kalangnani kebu borok kwrui ni bagi bono therapy center o gabui phaimani okay 3 hours kai thangka per hours 300 rupees maru ang bono gabu mani okay 3 hours ngi thangka 900 rupees ni kai thangka bagi ang ma thangka emne bu bo tongna soya rok pano kabui rok phan tongi mano besa amun bagi ang nokhori phaikya khi nai di program ni mangpilirog tai bumti tong